Chapter 10 verse 35 aro tam hini saba aro sawo God has no partiality. Kaitor thani pokho pati kere. Bokai kusuk, bokai bara, bokai kosom, bokai kufor, bokai gwnang, bokai kwrwi, bokai naithokya, bokai naithok apa kaitor thani kwrwi. God has no partiality. God is God. Joto nono hamja. A kaitor nono sawo sumsuk ya. Hallelujah. Sumsuk ya di. Repent in the name tong ni bagai. Tam ni bagai sumsuk bai thok jagi tong nai. Tam ni bagai oseng sa ni manira bai thok jagi tong sinai. A kaitor no sung mankha. Te tam no pa nai. Aya phangma siri siti ni sukang no tong man a kaitor a kok tai. Bo tabu siri bising tong. A bo se sung mankha kai. Tamu bai nang enjoyment khai nani bagai sinta kaitor. Joto power to bin thani se. Tangi sing ob hai tong. Nang komon nai. No sungtar sapsane bagai. Bosor baisi nono kaitor so am belake kha kam nani ko. Jora baisi nono so 70 bosor baisi nono ayuse horiu abo bai proud sakno ta. Oro kwrwi ngai marana oro gwnang ngai marana gari gwnang bari gwnang everything gwnang ngai marana. Keba amno kaitor nai. Kaitor nai. Nentang isia, bona singai nono tongmani nentang ko sia. Noro beri rong no selara no oseng sare borong no prithibi no tabu ko kaitor nasing subui botong ko tangai borong kami bisa sekali. Nuane amalo bahayna, 1069 বছর আসুয়াক নাই রকনো আতম সিতা তং নাই রকনো আসাক Kungsugi tong nai rokno, a buthar nai rokno, a kaitor biride tong nai rokno, tong bijlang tong nai rokno, khapi rupi kaitor 1070 বছর kaitor khao. Hai pano bor khaki bijane roke Bible ta. Bor thui thamai kya? Oh, abo bagini itihas kokta, abo angai thangka dagyang ongla. Boitu grani jisuta minisha বৈধ গ্রামনি পক্ষে ব্যবহার সম্ভব যিশুনো বৈধ গ্রামে ব্যবহার সম্ভব নহয় বৈধ গ্রামনো পক্ষে যতন সম্ভব তাম বৈধ গ্রাম পক্ষে ও আও যিশুনি কক আগি সালাম কথা আও না নো তাই তো নি কক না হালেলুয়া তাই তো নি কক না কথা আমরা ফলো খাই দে আমরা রেসপেক্ট খাই দে আমরা ইয়াসাক দে তামনে আছে কসুন চাইছে Tam nang seng am ki malai dia. Sai me ya. Ini Sunday ni sal. Seng sa den joto borong no je kun do ni seng thong. Nothing. Kai don thane mungsang lak. Je kun denimation je kun organization ungwi tong tong. Hai bon dini pokti sani salo. Kai do thum no ba phaya ko kai do seng ke assembly ke lo bai. Phya ba ang sarani kai mia sari go gobang ma borok suat nang laya ko tini kai lap sai jomai kai tu ya nang ang sen mo than borok kebo sai mi ya kuno mo than borok sai mi keba God knows everything hallelujah kai tu joto no sai mano sabo tamo sumsu ya ka de tong si ta no ya ka de tangai has korin ni sab chi verse 10 a jaga hai a ok sabo 아무 당나이 하이니 샤워 바이벨 하이니 샤워 땅 똥시드라 똥나이라 따따로 가만히 나이라 당장 못하는 꿈나이라 시거그라 어이도 그리라 버라 가이드네 하워 하반다만 그러니까 하반다만라 어바 하이 똥 시다 똥 나이러 거승살 똥 똥 나이러 능 나이러 싸 나이러 거승살 바이너 나스 나이러 가마이 나이러 부여 부타나이 버럭 부타나이 행사 나이 우클로고 버럭 하마 하메 히니사네 버럭 가이더리 하와 버럭 하반다 망르 가이 승 땀을 받을 가이더 너 사라지고 사는 걸 가이더 나복 판체 능이 똥콩 가이 나복 판체 나스 뭐 빠야 콩 가이 나복 판체 턱 많이 빠야 콩 가이 tahu kan se move no paya ko hungkai tahu kan se lu ta kesa burinya ta kesa selano ta kesa family no lu paya ko hungkai ni no wasa ta no haleluya ni no wasa ta no
nono sabo rok kha khlainai nang ajisu no tam hini mona khai ajisu phai tongo hallelujah Amen. ajisu phai nai ha phai gla je phai gla khinai sanai na anga kokno sa jisu osuk jara phai ka bo elamba ga toma haino bo phai ka suari sapai ma haino bo osuk jara phai ka elamba ga suija khaino bo sengta borom thani bethar jakha jengta borok bai romai bujakha bethar jakha phop jakha elamba ga toma haino bo saldoni sala thani ba jakha abul na pai hallelujah Amen. tawuk elamba tongo bo phai pinai hallelujah mathai ni posis abul sanu pore ke bo phai pinai norok na singui to bubru phai ready khai to 산자고 동글락 어디부러 동글락 사디로 동글락 너 레디 할렐루야 Amen. 나 싱이 동네 가이터 스노 사업 너 근황의 동네